Bismillahirrahmanirrahim. Na bri inoe. Nyoe idéh nyoe na bri-bri. Teulama mantong lôn inoe, geukheun lôn. Mam nyang ka meuninggai lôn, hom keuh. Mam nyang teukeudi brat that beungéh ku, biar kupeugah uroe nyan. Cocok uroe kuteubiet lam kubu, kupeugah droe keu burông, saboh-saboh kucakap. Bèk ka reuloh-reuloh peuraturan lôn. Dah lôn peugah dayah. Meutamon ureueng keunoe ka uroe nyoe. Lawét nyoe meutamon-tamon ureueng keunoe, trok awak kah. Tapi até lôn teuma mbak. Lôn mat geugajoe, lôn mat balè, até peugöt balè musala, nyan gohlom trok ureueng. Mantong kamoe ngon ureueng gampông. Mantong lôn ngon ureueng gampông, ngon ureueng teutangga-teutangga nyoe nyang toe-toe ngon dayah. Ureueng Lancang Raya, aneuk muda Lancang Raya, poh-poh 2 malam kamoe mantong meuseutôt-seutôt mor, mantong meuseutôt-seutôt baut. Mantong kamoe seutôt beu, poh 3 malam nyan mantong beu balè, mantong beu kayèe. Sabab han jeuet han. Karena neubi watèe lé Abu watèe nyan beuteudong balè uroe 12 Rabiul Awal. Sehingga ureueng teungoh geupeugöt khanduri Maulid uroe 12 Rabiul Awal buleuen 12, 2015, uroe hana göt tinggai lôn lé, tanggai 25, uroe Hamèh. Uroe Hamèh, tanggai 25, 2015, tepatnya hari Kamis, jam 10 pagi, ureueng di Masjid Baiturrahim, Masjid Kidé, teungoh neupreh jamé khanduri Maulid, maka sebahagian daripada ureueng nyang jeuet keu panitia Maulid, kamoe lakèe idhin siat di masjid, kamoe woe keunoe lam paya nyoe, hana pat dong mantong ie. Nyang na meutambak tok bak balè musala nyan. Nyang laén sama ngon paya awak kah teumeuseuet baroesa. Oh, enteng nyang ie dum. Bak ngom, mantong bolong po. Bak seukée, ban mantong meupinah bak seukée nyan, teumeucor mon nyan. Awai beureuti soi, tambu nyang leueng ka soi na. Nyang leueng ka soi, ka soi sampéng bak seukée, soi beureukai na. Ha? Mantong inoe? Hana ilée? Ha. Ha, nyang bak binéh paya nyan, ha, nyang bak seukée nyan teungoh. Ngon seumayang suboh, item lôn bak seukée. Nyan ban parah. Manusia hamba Allah. Ha. Padahai nyan meunyo éh na, meunyo tubie uleue, meusoe teupeu dan kali ui. Iyue minah meuruwa sai éh jih. Ha, i meuruwa pih demi keuhormatan, bèk hana persaudaraan. Ha, na meuruwa laén nyang leubeh reman bak jih, ka keu minah jih siat. Ha, nyan jeuem poh 5 beungoh, igoe seumayang suboh. Ha, nyan awak nyan tijik bantai-bantai, nyan u sampéng nyan keunan ya éh. Ha, i sampéng muraya nyan. Na bak seukée nan jameun, ban mantong tapinah bak seukée nyan. Watée ka pinah balée keunan teungoh teumambak nyan baru tabeuet bak seukée, baru ka na bak seukée na. Na bak seukée na tujoh boh peureudée. Baru lam thon nyoe tapinah. Lam thon nyoe lah teukeuneuek mulod baroesa. Ha, meunyoe barokon na ureuëng éh nan sabe, suboh. Ha, suboh nyan ngai, iteubiet lam bilék, jiôh ijak keunoe ngon ék lam musala. Ék na jiôh musala ngon kulah. Lhée boh langkah ka taék di musala ka? Tapi han ék. Itreun ateueh rumoh Aceh, keu lam musala ijak. Lam paya nyoe ya éh. Man ka reman jih ngon meuruwa. Nyang taneuk peugah nyan awak plueng-plueng nyan, awak lagée nyan, lagée nyan, nyan hana tinggai nyoe. Hana modern inoe. Inoe dayah nyoe hana modern manusia nyang tak patuh. Ha, lôn ka lheueh lôn wasiet bak tanoh nyoe. Nyoe lôn peugah bak awak droe keuh. Nyoe peue ék ka balek lom peue han, hana that kuharab pih. Daripada kecewa. Siapa yang ingin berkhianat di lembaga Ruhul Mudi, maka lôn hana lôn peugah pengumuman beuteubiet. Dan meunan cit bak Dewan Guru ka lôn peugah, nyoe malam nyoe lôn ulang lom. Bèk dua-dua. Tidak akan ada izin tinggal di Ruhul Mudi siapa yang mengkhianati janji pribadi dengan Allah. Putra janji kah ngon Allah Taala watée mantong dalam kandungan mak keuh. Nyoe nyang teupeue droe keuh. Mungkin ban cara taingat, Nabi han teuingat teulé cukup treb ka idéh lam kandungan meutateupeue droe teutai. Nyoe keuh nyoe teungoh tabeuet. Ngon tabeuet bacut-bacut, tadeungoe, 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 tadeungoe asoe kitab nyan. Akhirnya kita tahu, inilah janji kita dengan Allah. Sabab janji tanyoe ngon Allah Taala dalam kandungan beda-beda. Lôn laén lôn meujanji, lé awak droe keu laén janji, janji pribadi dengan Allah. Tarumpok janji pribadi nyan di saat geutanyoe bermujahadah, ngon tabaca istighfar, ngon taseumbahyang tahajud, ngon tameuseulaweuet, ngon tabeuet Quran, ngon tapeukekal droe dalam wudhu, artinya timbullah rasa ingin berbuat. Ha, ilôn inoe dayah, ilôn nyoe hana reuncana lôn, lôn peugöt dayah nyoe. Ilôn nyoe hana pikeran dalam ulèe lôn, lôn untuk peugöt dayah. Bèk ilèe reuncana peugöt dayah, meuseumeubeuet beulagèe lôn seumeubeuet uroe nyoe, nyan hana reuncana lôn. Hana program. Nyan teuh mudi, ya, teuh lôn mantong di Kuta Krueng, nyan siat manyak. Mantong manyak lôn that di lôn jak Kuta Krueng. Trok lôn mudi, cuman lôn, lôn jalani tugas. Geuyue maphai, lôn maphai. Geuyue mulang, lôn mulang. Neuyue jamaah, lôn jamaah. Geuyue ék beuet, lôn ék beuet. Gotong royong, gotong royong. Adakah saya punya rencana menjadi pimpinan pesantren? Meulalumpo lôn tan. Tetapi kehendak Allah dalam ileumèe Allah, lagèe nyang ka tapeugah-peugah dalam beuet, putra nyang meutuléh dalam azali keupada lôn, putra nyang na dalam iradah Allah Taala keupada lôn, nyoe keuh lagèe uroe nyoe. Makanya persiapkan diri geutanyoe, bèk jeuet keu pengkhianat. Tanyoe hana tateu'oh ingat janji tanyoe deungon Allah. Kiban cara janji nyan beutingat teukeumbali? Jak beuet. Dan ata nyan han meurumpok, sehingga lôn, lôn peugah bak tanoh nyang na lam dayah nyoe. Nyoe tanoh seudeukah gob duek. Na seudeukah lôn, seudeukah keuluwarga lôn, seudeukah kaum muslimin dan muslimat nyang na dalam donya nyoe. Hana meutupat-tupat pih ureuëng duek. Mantong nyan, ateueh nama na ureuëng lam donya nyoe, na ureuëng Aceh lam donya, ka lheueh geumeuseudeukah u dayah nyoe bacut-bacut sapo. Nyang keujeuet lôn pakat Samadiyah awak kah malam Jumat. Untuk lakée, tanyoe lakée terima kasih keupada ureuëng nyan, ngon geutanyoe sita meurumpok, meulôn hana lôn turi ureuëng nyan. Tapi ka geukirém beulanja ala kadar, walaupun saboh mato dam tanoh, ataupun geujok anoe saboh mato, na geubloe tanoh simite, lôn pribadi hana lôn turi ureuëng nyan, hana tameurumpok ngon lôn. Mai ureuëng nyan pat geuteupeue na dayah inoe, geudeungoe-deungoe gob peugah, ataupun geukalon bak media. Meunan cit nyang jok-jok seudeukah keu awak droe keuh, nyang ka neujok tieb buleuen, le ngon dit, dit ngon le. Nyan ata geucot takue droe geuh, geucot takue pribadi geuh, geugunci péng nyan geukirém keu geutanyoe. Malam Jumaat, tieb malam Jumaat, beuridha até teuh. Geulantoe takheun terima kasih. Ha, bak ureuëng nyan, tameudoa lah bacut. Dubna lheueh tabaca kulhu. Maka kareuna nyoe rayeuk that amanah, lôn han lôn tanggong jaweueb. Lôn peugah lah haba. Peugah haba ngon angén. Ya Allah, ya Rabbi, bék neukirém hamba Droeneuh keunoe nyang han ék lôn tanggong jaweueb uroe kiamat. Lôn kheun bak tanoh lam lampôh dayah nyoe. Nyoe mandum keunan trok keunan bak binéh jalan nyan nyang ka rhot keu lampôh dayah. Lôn peugah, "Hai tanoh, kupeugah bak kah, bék kateurimong ureuëng nyang khianat Allah." Nyang keujeuet nyang beu-o-beu-o seumayang jamaah nyang gadôh keudroe hana payah peuteubiet. Tanyoe taseumayang jamaah nyan peurintah Allah. Janji tanyoe ngon Allah. Leubeh-leubeh nyang han tém meuseulaweuet, nyan hana teumpat inoe dayah nyan. Nyang beu-o meuseulaweuet, nyan lôn han lôn tanggong jaweueb. Nyang han tém ék beuet han lôn tanggong jaweueb. Nyang brok akai, nyan hana payah peuteubiet. Meuteubiet keudroe, hati hana lakée idin ju. Han roh lakée idin. Nyoe lôn peugah bak awak droe keuh ngat kateupeue. Hana gét ingat keuh, kamoe peuingat-peuingat. Bék teungoh salah kamoe, salah lôn. Ha. Kon meucih awak kah barangkasoe. Han jeuet tamong lam dayah nyoe, meunyo reuncana jak peugét keukhianat. Meunyo jak peubuet salah keunoe hana teumpat. Ha, reuncana untuk jak keunoe, jak peubuet nyang beungéh agama, nyang beungéh syariat. Barangkasoe, peue keuh ka lheueh pasoe nan lam dayah ataupun hana pasoe nan, han trok nyan keunoe. Kareuna amanah bak dayah nyoe rayeuk. Amanah Abu Kuta, amanah Abu Dimudi, amanah Ayah Sop. Nyoe kon dayah lôn. Teupeue sit dayah? Dayah Abu-abu. Lôn nyoe neupeuduek siat inoe seulama mantong na lôn. Meunyoe lôn ka meuninggai, kon milék dewan guru. Kon ata Teungku Muzani. Gohlom teuntèe ata si abang. Nyang ka jeuet lôn peugah, meunyoe andai kata sayang keu lôn, sayang keu bunda, lôn kon sayang keu péng. Nyoe lôn peugah ata nyoe kon untuk keuturonan lôn. Meunyoe lôn hana lé, maka dayah nyoe lôn keumbalikan untuk dua boh dayah, antara Kuta Krueng dan Mudi. Ha, nyan adak bak dewan guru sabe lôn peugah. Ha, berarti meunyoe lôn ka hana lé, soe pimpinan? Meunyoe mantong na umu donya nyoe, meunyoe kon Kuta Krueng, ka keuh Mudi. Soe nyang neujok? Maka beliaulah pimpinan. Man meunyoe teukeudi malem si abang, ha, panyang umu, sehat geugeubri lé Allah, ha, jeuet geu, ha, ka jeuet payah meudoa ramé-ramé. Lôn lakèe bak awak droe keusipu sagai. Ha, bèk kajak balah jasa lôn, han kateungoh balah. Ha, sira ka meudoa keudroe keuh, sira ka baca Fatihah keudroe keuh. Óh watèe baca Fatihah lheueh seumayang ataupun baca Fatihah beuet niet, "Ya Allah Tuhanku, neupeutrok pahala Fatihah nyoe keupada Abang Muzani, neubi ya Allah, abang beuseuhat, beumalem, beubeureukat ileumèe, ngat na ureueng sambong dayah, ngat na ureueng sambong peujuangan." Ha, nyan sagai. Leubeh bak nyan hana. Hana lôn lakèe sapeue. Ha, sabab nyan ilôn pih hana hak lakèe. Cuman ata nyan lôn peugah, ha, wajarlah. Ha, meudoa beuseuhat, ha, beuseuhat lôn, beuseuhat bunda, beuseuhat si abang. Ha, óh lheueh nyan si adék almarhumah, ha, beuaman, ha, beuteunang, ha, lôn beuteunang, bunda beuteunang, beuseuhat mandum, ha, bèk masalah-masalah, ha, ngat tateungoh seumiké. Ha, meunyoe teukeudi salah, maka salah semuanya.